Pate nikho hung lhun le le, kisem phat, kisem phat, kisem phat. Pate nikho hi, khuset nikho ni hi sa uai. Chuchu, kei koma sei na sei ma chu ipi phatchom nom. Happy Father's Day 2024. Pate nikho chibai. Pate nikho hin, tuni nikho hi video chomcha na bol u hitin. Ningkum in pate nikho gala tol jin na mang thei pouvin. Jongle tukum, kum 2024. Tuni nikho, pate nikho. Mu thei jouse, pate ho jouse, nabonun chibai kahin bol in. Le, adeh a frontline a hinkho mang pate tamtah, frontline a duty po, pate nikho mang thei lou tamtah aumin, amaho jouse jana sangpen salute ipeuvin. Chule pate nikho program mang ho jouse, pate ho jouse chunga jong jana sangpen ipeuvin, Pathen in pate ho jouse phatthei naboh soh kei u hen ti chu taonau hung hintin, tuni nikho hin mi tamtah in pate nikho nomtah in mang jongle, na geldoh jing diu, i haimil lou diu. Adeh a frontline a duty po, frontline a aji acha ngai a, pate jat ham khat hi hinkho mang aume ti hi na sumil pou hitin. Amaho jeh a hi lungmong lhamong a pate nikho program ho man thei u ahi ti jong na sumil pou hitin, na mipi te ho. Hijeh chun pate ho jouse hi, amaho hi insunga head of the family, insung mopohna lentah nei ahiuvin, amaho Pathen in pate ho jouse hi, muntina um pate ho jouse phatthei naboh soh kei u hen ti chu, pate nikho ahi toh kilhon a frontline a pat a wish hung kibol ahin. Chule pate nikho mang ho jouse jong man nop cheh uvin ti chu i taonau hung hintin. Chulai hi kasei nom khat aumin. Hiche lai mun hi Alpha Post ahin. Gate. Lai hi gate ahin na, chulai. Lam kikah ni aumin, chulang hi Songpi, Lamka Songpi. Songpi Lamka jotna lang ahin. Hiche lang hi eiho a dinga lifeline. Kangpokpi lang na. Kangpokpi langa lampi jotna ahin. Songpi to Kangpokpi ti ding ahin. Hiche lai a hi duty, gate na hi duty po phatseh a um jing ahin. Mi atamjo hin duty po a um ho hi, ipi ti sei ding ham, kipa thu jong asei jin, chule alampi hetlou a jongle ahin kidoh jiuvin, hijongle deium lou tah khat hin sei leng, nilhah khat chun jan pung 6, pung 7 lah ahin. Hiche lai duty po na hi car a, car bomb thim khat na hi mi ni mi thum kipo ahin. Hiche lai lamto hi ahin jot na ahin. Chulai pat na hi hung lhai to ahin, chulai lah khu. Chulai lah khu geiva khu. Haiphung noi lah khu geiva khu. Ipi ti sei ding ham, duty po chu fuck you ahin bol ahin na. Hiche a chu kei jong kana um ahin. Nal jong kasa pon, phamong kasa in. Loipa koma pa jong lunghang in. La, chulanga hi kikho to mang lou hitan. Hita chu umchan hoilou tah. Chu thana la in lha va hita chu, chulai to ang lhai to va. Duty po ho fuck you ahin bol pau hin na, to chu tabang chu. Umchan hoilou tah ahin. Mat ding kiti jong kiman man talou hin, chulai lhai mang jal ahitan. Abana M-post ho kidoh kit nang le, amat man lou ahitan na. Chutobang hi bol lou diuvin na mipite ho tepna sangpen kinei. Chutobang hi ibol uva le hin duty po hong thase thei. Eiho le eiho kikah jong kijato louna, vetsahna ahi jeh a chu. Duty po ho hi jana sangpen pe diu. Chutobang bol sanga chu aneh dia don diu. Nei thei a le sum. Aneh diu don diu hong pe thei hi a. Hia chu umchan hoilou ho hi. Tukal, tunung, tuban le hitobang umchan hoilou ho hi bol talou diuvin, na mipite ho tepna sangpen hung kinei in. Hitobang a umchan hoilou tahtah tho mi jat amphat um jin. Eiho sunga hin hichun frontline a duty po hi thanom tah a, alam phat le kipah tah a, alam phat le ipi ti ham, ipi ti sei ding ham, duty po hung hi pouvin. Genthei tah le, gol le dai nisa noiya hinkho mang ahiuvin, hijeh a chu. Amaho tobang hi jana ipe diu, chule ikithopi diu nalai ahi. Lampi helou ho, lampi kom mupi a pang duty po hi jana sangpen pe diu. Umchan hoilou, discipline hoilou, amaho chunga hi itho lou diu ahi ti chu na mipite jouse henga chomcha kahin sei hinte. Tua pat in chingthei ute. Bye bye. Chulai hi Alpha Post. Alpha Post ahi. Kukiland, Kukiland Alpha Post.